Un tiki pasa dje so mèlda den via Santana Post ku ta tin un dalmento bas bisa Adriaan Lak krusada Adriaan Lak Boulevard ku LG Smith Boulevard kaminda tin un bròmer i un outo Kia Picanto envolví. Mes ku máksimo urgensia e dos personanan ku tabata riba e bròmer a wòrdu hiba hospital. Awor ki nos ta pendiente di mas di update di hospital kon para ku e e situacion di e dos personanan aki. Manera bo ta wak nos tras Departamento Trafico y Departamento Tecnico di Cuerpo Policial ta bezig awor aki ta haciendo investigacion, haci e medidanan necesario pa asina documenta esaki en caso Dios laga cu no algo mas pio pasa. E ta manera un procedura caba cu ora bo ta envolvi den un talmento asina aki bo ta wordo getest, si bo wak bon e ultimo talmento cu nos ta tin na na altura di Shahai esaki tamba pasa caminda cu e persona a test cero, den e caso aki e persona ki a test ban bisa. Ku ta kore bou influensia di alkohòl mesora ta wòrdu detení i bai wòrdu pendiente di mas investigashon. Mas o ménos sigur sigur un 25 pa 30 meter mas leu e un di e e personanan riba e bròmer a bin kai. E parti bon ta ku e ta na bida i ambulans manera semper a ta aktuando bon i zòrg pa e stabilis'é i a hib'é hospital. Ora ki e importante ta pa bo pa bo tra pa bo aktua òf komportá bo mes un tiki sosial riba e riba kaminda di tal manera ku Nos por impedí esakinan di pasa. Mas duru bo ta koriendo, ménos lihé bo lo por reakshoná pa evitá esakinan. Esaki ta e kos mas importante awor aki.